Ер йөҙөнөң бөтөн нәфислеген килә бөгөн бүләк итәһе, дөньялағы матур һүҙҙәрҙең дә иң йылыһын килә әйтәһе тип башланып китә сираттағы ҡотлау хаты. Ә беҙҙең тормош иптәшебеҙ, әсәйебеҙ, өләсәйебеҙ Хәмитова Әнисә Нәсип ҡыҙы 70 йәшлек юбилейын ҡаршылай. Ҡәҙерле кешебеҙ Көйөргәҙе районы Аҡсар ауылында донъяға килгән. Тыуған ауылында урта белем биреү мәктәбендә 10 класты тамамлай. Ул бәләкәй сағынан шуҡ отҡор ҡыҙ булып үтә. Гел бишле билдәләренә генә уҡый, йыр бейеүгә лә оҫта була. Әсәйебеҙ һәр ваҡыт табип булырға хыялланған, шуға 1969 йылда ул Өфө медицина училищеһына уҡырға инә. Һөнәре буйынса теш табибы. Ҡулына диплом алғас та әсәйебеҙ тәүҙә Көйөргәҙе районында, ә һуңынан Өфөнөң 18-нсе поликлиникаһында теш табибы булып эш башлай. Шул ваҡыттарҙа атайыбыҙ Хәмитов Мансур Салауат ул носратып, сәстәрен сәскә бәйләйҙәр. Күптәргә үрнәк булып гөрләтеп донъя көтә улар. Ике ҡыҙ Гөлназ һәм Гөлшатҡа ғүмер бүләк итеп аяҡҡа баҫтырҙылар. Әсәйебеҙ һәр ваҡыт яҡындары тип янып йәшәй. Өйгә ҡайтҡан һайын тәмле-тәмле ашһыуҙары, хуш еҫтәрен бөркөтөп торған эҫе сәйҙәре менән ҡаршылай. Ауыр саҡтарҙа кәңәштәре менән ярҙам итеп, дөрөҫ юл күрһәтеп, шатлыҡлы хәбәрҙәр булғанда бергә ҡыуанып уртаҡлаша. Уңған тынғыһыҙ хәстәрлекле сабыр йөрәкле ул. Гел эште яратып эшләгән әсәйебеҙ әле лә буш ултырмай. Йән-йәнсәрҙәрен ҡараша, баҡсала күҙ яуын алырлыҡ сәскә, йәшелсә, емеш еләктәр үҫтерә. Ҡәҙерле кешебеҙ һаулыҡтың иң ныҡлы бәхеттең иң олоһон, ғүмерҙең иң оҙонон теләйбеҙ. Иртәләрен ҡояшлы, көндәрен аяҙ, кистәрен айлы, уйҙарың яҡты, күңелең тыныс булһын. Киләсәктә лә бөгөнгө кеүек оло йөрәкле, киң күңелле терәгебеҙ булып ҡал. Балаларыңдың, яҡындарыңдың изгелектәрен күреп, оҙон-оҙаҡ йәшәргә насип булһын. Бер ваҡытта ла ауырыма, һыҙланма. Һин йылмайғанда беҙҙең күңел тыныс. Киләһе йылдарҙа ла юбилейҙарҙы ҡаршыларға яҙһын. Тыуған көнөң менән ҡәҙерлем. Иң изге теләктәрҙе тормош иптәшең Мансур, ҡыҙҙарың Гөлназ, Гөлшат, йәнең Надир, Алмаз, йәнсәрең Ралина, апайҙарың Гөлнур, Фирҙәүес, ағайың Шамил еткерә. Күпме көттөм бәхет ҡышын